Esimese puhul siis, mida oleme tõlkinud läbi põimu diskrimineerimine, intersectional discrimination vastena. Siin on siis tegu sellise ebavõrdse kohtlemisega, kus nende erinevate diskrimineerimistunnuste ehk isikuomaduste mõju ei saa eristada sellisele kohtlemisele. Ja samas, kui ka eraldi võtta neid tunnuseid, ei saaks me ka võib-olla diskrimineerimist kehtivate seaduste alusel üldsegi tuvastada. Ajaloolised näited on siis näiteks Rooma ja intellektipuudega naiste sundsteriliseerimine, siis kõige räigemad põhiõiguste rikkumised teise maailmasõja ajal ja natsirežiimi ajal. Aga ka tänapäevases Euroopas eelkõige rahvusvähemustesse kuuluvad naised, kes siis kogevad teatud diskrimineerimist ja üldse on ebavõrdsemas olukorras, just mitte ainult selle tõttu, et on naised või eraldi selle tõttu, et nad kuuluvad teatud rahvusvähemusse, vaid sellepärast, et neil on need kaks tunnust koos. Siis teiseks, lead diskrimineerimine, compound discrimination inglise keeles erialases kirjanduses kasutatuna. Siin on siis see mitme tunnuse koosmõju, mis avaldab siis sellist kumulatiivselt ebasoodset mõju inimesele. Ja siin on tuuakse veel nullindateni näiteks ühte 80. aastate Ühendkuningriigi kohtuasja, kus siis värbamistingimustes või töökuulutuses oli loetatud terve hulk kriteeriumid või tunnuseid, millele siis edukas kandidaat peaks vastama. Seal hulgas oli siis näiteks töökogemus Ühendkuningriigist, inglise keele oskus, juba siis ka hariduse omandamine just selles riigis ja see konkreetne isik, kelle loo pinnalt see kohtulahend sündis. Kohtulahendis siis toodi välja, et kui ta ei oleks vastanud vaid ühele sellele tunnusele, näiteks tal oleks olnud töökogemus mingisugusest muust riigist, siis see ei oleks veel välistanud seda, et ta ei oleks võetud tööle, et see ebavõrdne kohtlemine ei oleks tingimata aset leidnud. Aga see, kui ta juba mitmele tunnusele või mitmele sellele nõudmisele ei vasta, siis see tõenäosus, et teda tööle ei võeta, suureneb. Ehk siis see kumulatiivne efekt mitme tunnuse koosmõju. Nüüd mitmel diskrimineerimine isenesest on vaid üks probleemi tahk, kui me räägime erinevatest sotsiaalsetest gruppidest ja sellest, et kui inimene kuulub nii-öelda mitmesse vähemusse korraga, näiteks ta on teatud, siis kuulub seksuaalvähemusse, ta on ühtlasi ka rahvusvähemusest, näiteks siis homoseksuaalne rooma naine, siis tema tõenäosus saada marginaliseeritud teatud ühiskonnas on suurem. Ehk siis, kui me räägime mitmesest diskrimineerimisest, me tavaliselt räägime väga konkreetsetest juhtudest. Me räägime inimesest, kellega on juba midagi väga konkreetselt juhtunud, ta ei ole võetud tööle, tal on makstud väiksemat palka või ta ei ole saanud teatud õppeasutusse õppima ja nii edasi. Aga nende läbipõimunud ja keerulisemate identiteetide puhul tuleb võtta arvesse ja analüüsida ka seda, milline on nende inimeste olukord ühiskonnas laiemalt. Ehk siis tagasi võib-olla viitase ja mõjuvõimu mõiste juurde, et kuivõrd see inimene saab mõjutada enda elu ja ühiskonnas protsessides kaasa rääkida.
samuti milline on, on tema näiteks juurdepääs majanduslikule heaolule, rääkimata poliitilisest otsustusvõimust. Ebavõrdsuse ja marginaliseerituse juures on kahtlemata põhjused osaliselt ajaloolised, aga mitte ainult. Et neid ajaloolisi põhjusi peab teadma, neid tuleb uurida, aga on teatud siis sellised struktuursed või ühiskonnas kehtivad suhtesüsteemid, võimusüsteemid, mis põlistavad ebavõrdsust ja marginaliseeritust. Ja seda ei olegi nii lihtne mõnikord märgata ja ka uuringutega tuvastada. Eesti puhul siis selle sama nimetatud artikli jaoks uurisime Kristiina Elbiga eelkõige rahvusvähemusest naiste olukorda, millised uuringud on nende kohta tehtud, samuti rooma naiste ja siis ka puuetega naiste olukorda. Et isenesest olemasolevate uuringute põhjal on väga raske näiteks tõendatud ja argumenteeritud öelda, et millised on siis Eesti ühiskonnas kõige marginaliseeritumad grupid. Et ma kardan, et neid uuringuid ei ole tehtud piisavalt ja ei ole võib-olla ka tehtud selliseid uuringuid, kus võetakse just arvesse neid inimeste erinevaid identiteedi tahke. Ja tavaliselt me siis uurime eraldi kas naisi, rahvusvähemusi, seksuaalvähemusi, eakaid, aga selliseid kompleksemaid uuringuid on Eestis praktiliselt ei ole tehtud ja Euroopas on see uus teema. Siin on muidugi küsimus metodoloogiast, kuivõrd on võimalik üldse sellist tunnuste rist kasutamist ja arvesse võtmist sotsioloogilises uuringus edukalt kasutada. Ja siis ma jõuan ettekande viimase osani, mis puudutab siis õiguskaitset. Võib-olla just selle mitmese diskrimineerimise ja üldse diskrimineerimise asjade puhul siis rõhutaksin veel seda, mida enne mainisin, et praegu on Eestis olenevalt siis tunnusest ja seaduses kehtestatud erinev keeluala või see keelt diskrimineerida on erinev, mis puudutab erinevaid inimesi. Et siis võite ette kujutada, et kui tuleb nüüd õiguskaitseorganile kaebus, kus võib-olla on aimata seda, et inimest on diskrimineeritud mitme tema isikuomaduse või tunnuse tõttu. Ja kui need tunnused on nüüd üks, kuulub sellesse enam või suurema õiguskaitsega tunnuste gruppi ja teine on selline, kus siis diskrimineerimise keeld on oluliselt kitsam. Kuidas sellist olukorda siis üldse saab menetleda või lahendada. Aga Eestis praegu on siis võimalik diskrimineerimise vaidlusi lahendada kohtus ja töövaidluskomisjonides ning lepitusmenetluse, vabatahtliku menetlusega õiguskantsleri kantseleis. Kahju hüvitamist diskrimineerimise asjades on võimalik saada siis ainult kohtu või töövaidluskomisjoni otsusega. Et praegu peab inimene siiski ise olema valmis oma õigusest nii palju seisma, et pöörduda siis kahju hüvitamisega kohtusse või töövaidluskomisjoni. Muudest õiguskaitseorganitest ja seda ei saa. Nii kohtus kui töövaidluskomisjonis on diskrimineerimise asjadest kasutusel selline mõiste nagu jagatud tõendamiskohustus, mis tähendab seda, et kui on selline esmased asjaolud, mis viitavad piisavalt põhjendatud kahtlusele, et diskrimineerimine on
on aset leidnud, siis nüüd peab see, kelle vastu see kaebus on esitatud, ehk siis see väidetud diskrimineerija peab tõendama, et ta ei ole diskrimineerinud seda isikut, olgu see siis suurahvuse või muu tunnuse tõttu. Ja see, selline õiguslik instituut on siis seadustesse pandud selle mõttega, et just diskrimineerimise asjades ei pruugi isikul olla ise väga kerge tõendeid tuua, leida, kus oleks näha see ebavõrdne kohtlemine. Et siin on just see väidetud diskrimineerija vastustaja, kelle käes on siis võib-olla, mis puhutab palgaandmed, samamoodi kui on tööle värbamise situatsioon, tööandja käes on kõik need erinevad teiste kandidaatide CV-id, tema käes on need andmed, mis siis tegelikult näitavad, kas inimest on ebavõrdselt kohelnud või mitte. Ja praegu siis kehtiva õiguse alusel on võimalik oma õiguste rikkumisest teada saamisest ühe aasta jooksul pöörduda õiguskaitseorganisse. Täpsem on küll seadus näeb ette selle, et kahju hüvitamist on võimalik ühe aasta jooksul nõuda. Aga praegu ma arvan, et enamik Eesti õiguskaitseasutusi on võtnud seda ka kui ühe aastase menetlustähtajana või pöördumistähtajana, et kui asi on vanem, siis arvatavasti ei ole võimalik enam õigustega vähemalt diskrimineerimise kaebust esitada. Ja siis Euroopa Liidu õigusest tuleneb nõue, et diskrimineerimise asjades ei tohi kahjuvitamise summal olla piirmäära. Ja siin on see mõte ja eesmärk eelkõige selles, et kahjuvitamine on see õiguslik instituut, mis siis peaks ka toimima ennetavalt edasiste või võimalike diskrimineerimiste vastu. Võib-olla Eesti meedias korduvalt üles võetud küsimus, et kas näiteks ka soolise võrdeõiguslikkuse võrdse kohtlemise volinikul peaks olema õigus trahve määrata, kas peaks olema ettekirjutusõigus, kas peaks kohe nõnda karistama seda diskrimineerijat. Et Euroopa Liidu õiguse alusel on põhimõtteliselt selline mõjus ja ennetav reaktsioon diskrimineerimisel piisab ka sellest, kui kahju hüvitamine on piisab. Eesti riigist praegu näiteks mitte varalise kahju puhul kohe kindlasti spetsialistide arvates piisav ei ole. Ehk siis Eesti kohtud on väga vastumeelselt langetavad otsusi, kus siis moraalse või mittevaralise kahju eest määratakse kahjusummasid. Ja lõpetuseks soolise võrdõiguse ja võrdse kohtlemise voliniku veel ülesand, et seaduse järgi, siis soolise võrdõiguse seaduse ja võrdse kohtlemise seaduse järgi peab siis volinik jälgima, kuidas nende kahe nõudeid täidetakse.